En já, logging í Python. Logging í Python gæti ekki verið einfalt. Veitir hvað logging er? Annars? Eða kannski ekki séð það. Líklegast ekki séð það. Logging er eitthvað sem er mikið, mjög mikið og ætti að vera meira að nota út í einum harða heimi. Logging er svona fancy útgáfan að gera alltaf þetta printline. Eða þess að print dotið okkur út um allt í skránni til þess að athuga hvað það er að gerast. Nema að það er það fancy að við getum gert alls konar svona kúnstir með. Þetta er það sem ég kalla preemptive debugging, þar sé að ef við erum góðan log, þá rosalega við ætla að finna villur eftir. Ef eitthvað loggað vel, þannig svo kemur hringir einhver í okkur og segir að þetta er bilað, það er, ef maður er með góðan log, getum við að skoða það og sér nákvæmlega hvað er. Og þetta er hérna, þetta er eitthvað sem ég hef lifað eftir, að þið geti aldrei loggað of mikið. Ok, Python logging er svona einfalt. Prófum, já, gerum bara þig ekki það. Import logging, logging.debug. Þetta ekki neitt. Logging.error. Ok, það prentast error root hf út í standard error, segja það. Rautt. Ok, af hverju gerast ekki neitt hérna og af hverju gerast eitthvað hérna? Já, eins og sjáðu, ég hafði þess að geta gert bara print, þannig að printa hf. Nema að logger gerir alls konar hluti fyrir mig. Þegar ég kalla logger, svo þetta ímynda ykkur, þetta er bara svona printline. Að print. Hann veit hvenær ég kallaði á sem sagt printfallið, þannig að hann gefur mig tíman, getur gefur mig tíman. Hann veit líka hver kallaði það. Við getum fengið logger frá hérna, við getum gefa logger nöfn, við getum marga loggera, við getum einn logger fyrir einn hluta kerfin okkar, annan logger fyrir annan hluta. Þannig að þá veit loggerin líka hver var að kalla á sig og loggerinn að loggum veit hversu alvarlegt loggið var. Og ég seti það innan geðslega. Það fyrsta sem ég geti sýnt ykkur það, þið geti stillt logger til þess að vera svona mispicky. Default þá loggar loggerinn bara villur. Villur og það sem heiti fatal. Critical. Það er sem sagt loggerar virka þannig að þeir skipta yfirleitt svona eventum, við tölum í það loggar, upp í það að vera debug, info, warning, error og svo fatal eða critical. Þessi sem sagt fimm flokkar. Python gerir það líka og það er mjög huglægt hvenær að nota hvað. Þetta verður yfirleitt sko á öllum þeim vinnustöðum sem ég hef unnið það, hvernig ég logga hverja hluti. Hver munurinn á warning og error, hver munurinn á error og fatal? Hver munurinn á debug og info? Debug er rauninni eitthvað sem ætti aldrei að vera, það sem við getum sem að gert er rauninni sett svona CEO á filterin. Nei, hérna CEO á loggerinn, það filter loggerinn sem segir, þú loggaðu bara það sem er alvarlegra en error. Error eða alvarlega. Og það er sem að við gerum það til þess að vera ekki að hægja á kerfinu. Þannig að við erum ekki logger að logga oft út í skrár, það þurfum ekki að vera viðsvæmst með að skrifa út í skrár og hægja á kerfinu okkar við að logga eitthvað svona debug sem við þurfum ekki. En við viljum náttúrulega logga errora og eitthvað sem er critical. Eða kannski warning, svo upp. Hér erum við Python og hér er þess að basic tutorial, svo er eitthvað svona cookbook líka, það er mjög þægilegt. Þess að það er hægt að gera ótrúlega margar hluti með þessu logging library. Ég veit ekki af hverju þetta virkar ég á mér.
Ok, þetta sem bara gerist ef ég keiri því skrá. Ég veit ekki af hverju mismunandi. En já, hér sem sagt get ég sagt logging.basic.config. Ég get sagt honum að logga í example.log og ég get sagt honum að levelið sé núna debug. Þá fer sem sagt allt af þessu dóti hérna inn í þessa skrá. Nei, það var ég búin að segja að nota blú plúsna. Hérna. Og sjá það, debug, info og warning fór allt inn í þessa skrá. Ef ég hefði, já, svo sýni ég ykkur ítt annað. Ef að ég set info hérna, logging info, þá er þessi skrá búin að breytast. Sjá að það kemur bara info og warning. Og sjá líka að bætir aftan í skránum. Sem eins og loggar ætti að gera, þú veist, ef við keyri forritið okkur til þess að þú viljum ekki logga nokkuð hverfið. En við getum haft það hefðun með því að segja held þessi mót, ég ætti og það er ekki mót. Var timeout. Þá sem sagt hverfur hverfur það alltaf í hvert skipti. Þannig að það getur til dæmis verið hendugt ef það eru með forritin eins og ykkar, það sem að vilja klýra login í hvert skipti og fá yfirlit yfir hvað skriftan var að gera í þessari keyrslu. Þannig að það er bara mismunandi eftir henduleika eða þörfum hvað við gerum. En já, prófum að henda þessu hér. Og höfum bara levelið. Næja, svo hérna prentar þetta út, ef ég segi debug þá er það legsta levelið og þá prentar það líka út. Þannig að þetta er líka rosalega gott, þá veistu, ég getur bara að vera debug á fullu, þegar erum að kera skrána að sjá hvað er að gerast, þá prentast þetta allt út, svo bara, að ok, nú hef ég engan áhuga á því, þú veist að sjá hvað er að gerast, þá getur bara sagt debug error, þannig að hérna segi ég levelið er logging error, þá bara gerst ekki, gerst ekki. Já, og það sem ég ætlaði að sýna hér. Er að það er þetta format skilabóðin eins og við viljið. Við formataði svona til þess. Klukkan hvað þetta gerðist og hver skilabóðin. Það er ekkert mál. Og það sem er geggjað við logga er líka það að þið getur verið með mismunandi handlera. Þið getur verið með mismunandi handlera og þau getur verið level líka á handlerunum. Þannig að ég getur sagt, sko, ég vil allt sem er, þú veist kannski, hérna, error eða critical, vilja að loggist út í skrám, en svo getur verið með annan handler sem að skoða allt sem er á leveli debug og var, sem er bara allt, og brendar það út að skjá. Og svo getur verið með ennan og loggar sem að skrifa í gagnagrunn og ennan og loggar sem að sendir gögnin á okkur server sem að prósessa því. Þannig að loggarar eru snillt og eru allt og lítið notað. En já, þetta er svona basic configið á Python, svo getið verið með eins og þess áðan hjá mér að þið getið sótt sem sagt loggar. Þetta getur beðið logging Þetta loggar þá fæ ég, já, þá fæ ég root loggarinn, ef ég gefur eitthvað nafn þá fæ ég nýjan loggar, þannig að ef ég vil nefna loggarina mína ef ég er að gera eitthvað tvo mismunandi hluti og ég vil ekki rugla þeim saman þá getur þess að sótt bara tvo loggara með mismunandi nafni. Já, ég ætlaði ekkert að kafa því neitt hún í þetta logging library Python er alveg óbóðslega flott. Og ég ætla ekki að
fara út í það, en já, þarna var, sáuði í basic config, þá var að handlerans. Það getið sett þeim bara lista af alls konar handlerum og það það er sett inn í logging handlers, þar erum við til dæmi stream handler, hann prenta bara út á standard out eða standard error eða hvað sem ég vilji. File handler, hann prentar út í skrá. Null handler, vil ég búið til svona dummy handler. Já, svo er eitthvað svona aðeins meira advanced. Rotating file header, þetta er mjög algengt í loggum, að vera kannski með segjum. Segjum við loggarinn, ég ætla að logga í 10 skrár og svo rotator hann skránum. Þetta er ástæðan fyrir þessu og við viljum ekki að logga þeir bara taki upp allt plossið á vélunum sem eru að vinna á. Þannig að ef eitthvað gerist, þú veist, það fyrir einhverja langa lykju eða eitthvað svo lausa sem erum að logga fullu, og það er eitthvað sem við búumst kannski ekki við, þá viljum við ekki bara að þú veist, að tölvan sem erum að keyra á hlutin á, annarkvort serverinn út í bæ eða tölva hjá okkur viðskiptavini, verður bara þú veist, full af einhverjum 100 gigabæta á loggum sem að innihalda af einhverja línu í, sem er endurtekið milljónsum. Þá getum við sagt, þú veist, notaði þessar 10 skrár og þá bara byrjar hann að skrifa fyrstu þegar hún er full og skrifa hann í næstu og svo næstu og næstu og næstu þegar síðasti full, byrjar hann aftur bara fyrstu. Og socket, þetta við logga í socket og datagram, þetta er okkur lower level eins og maður hafði ekki tölvusamskipti, vita hvað datagram er. Og já, það er bara endalega stila á þessum höndlum. SMTP höndlar, það er að vilja senda tölvupósta. HTTP höndlar, það er að vilja senda HTTP request fyrir hverju villu sem gefur, þú veist. Það er bara þegar getið Q handler, já. Það setur villunar í eitthvað Q sem að einhver annar getur konsúmað og unnið með hvernig sem ég vilji. Það er svona parallel pælingar. Þannig að fullt að dóti til. Ég ætla ekki að fara í allt þetta. Enda að þú veist megnið þessu er eitthvað sem við þurfum aldrei nokkuð tíma að skoða. En bara einfalda, þú veist, file og stream. Bara basic config. Bara nú. Í svona 90% af þetta.